remporté la première, la deuxième, la troisième. Eh bien, ils enchaînent une cinquième victoire, cinquième édition pour Shelva, pour la Vodafone Channel Race 2024. Terā mai hoʻi haere mā te vaʻa o tā tātou i haʻafaufaʻa mai i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti Shelva, te ʻaito nō te pāraʻa o teie nei hoeraʻa mai tā tātou i ʻite mai ra i te mau hōhoʻa, 60 rahiraʻa rātou pupu hoe i teie matahiti, ʻua ʻāmui atoʻa mai tō te ara, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o tā tātou mau parau riʻi ʻāpī. Tā tātou atoʻa veʻa Tahiti nō te ʻehehene niuhia i niʻa i teie nei ʻōpuaraʻa haʻamararaʻa i te tārifa o te pene pūhā tā tātou e hiʻo mai, haʻamaraʻahia i niʻa i te faito 150, 180 farāne, e faʻaʻohipahia i te ʻōmuaraʻa o te ʻāvaʻe ʻātete. Poritita, te māʻitiraʻa iriti ture atoʻa ra mau tumu parau tā tātou e hiʻo mai, tā tātou manihini i teie nei pō, peretiteni arataʻi ra i tō tātou nei fenua, peretiteni Moetai Brotherson. Tā tātou atoʻa mau parau riʻi ʻāpī nō te ʻehehene, te ʻupa atoʻa o tā tātou e hiʻo mai nō te taime mātāmua, ʻua faʻanaho te feiā rohi pae o te fare ʻupa rau, tere faʻaʻati ia Tahiti nei mā te haʻafaufaʻa i te ʻupa e pae rahiraʻa vāhi tei terehia e rātou. Parau ʻāpī atoʻa nō te ʻehehene, te māʻitiraʻa purotu Dragon e tupu i teie pō i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nō Papeʻete, tā tātou e fāriʻi mai tō tātou nei pāpaʻi veʻa, Juliano Tautu, tonohia atu nō teie faʻanahoraʻa. Terā mai, ʻutuāfare māʻohi, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nei, iritiraʻa i tā tātou nei veʻa, ʻua ʻāpeʻe ʻoutou i tā tātou nei hoeraʻa i te roaraʻa o te mahana, hoeraʻa Vodafone Channel Race 2024, ʻaita maereraʻa rahi i roto hoʻi i teie nei hoeraʻa o tei tupu atu i teie pae poʻipoʻi nei, ʻaito i teie matahiti nei, teie pupu nō Shelva, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa o tā rātou i ō rātou, Enviropol, tei mau mai teie nei tiʻaraʻa mātāmua, Team Huahine te tiʻaraʻa toru, pūʻohuraʻa o teie nei hoeraʻa faʻaineinehia mai tō tātou nei pāpaʻi veʻa, Andy Ebb. L'équipe championne, c'est bien Shelva. 4 hora 32 miniti, ʻo Shelva faʻahou te ʻaito rahi o te paeraʻa o te hoeraʻa Vodafone Channel Race. Pour la Vodafone Channel Race 2024, Popo Meitei. Hora 9 te faʻarevaraʻa, 60 kirometera tei hōroʻahia nō te mau taureʻa, tāne e matuatua, mai Taʻaone, hoe tiʻa atu i Moʻorea, e hoʻi mai i Taʻaone. Parcourir près de 60 kilomètres, Davidson. E 5 miniti noa e tē matara mai nei te mau pupu pūai i mua, mai iā Shelva, Team Air Tahiti, tae noa atu iā Team Huahine, tei tāpae i Moʻorea i te tiʻaraʻa mātāmua. ʻUa heʻe ʻo Shelva i te tiʻaraʻa maha. E tūraʻi ʻo Shelva i te roto o Moʻorea nō te hoʻi mai i mua i te hoeraʻa, i te ava haumi, tiʻaraʻa mātāmua tō Shelva, tē tūraʻi faʻahou nō te haʻapāpū roa tōna tiʻaraʻa mātāmua. ʻAita te pupu a Albert Moux e fifi faʻahou tae roa i te rēni tāpaeraʻa i Taʻaone, ʻua faʻatupu ʻo Enviropol te maere i te tāpaeraʻa i te tiʻaraʻa piti, teie Team Huahine te tiʻaraʻa toru. ʻO Team Air Tahiti tei upoʻotiʻa te hoeraʻa mātāmua roa, King and Queen of the Dig, 11 kirometera te ātea mai Taʻaone e Fareute. ʻUa haru mai ʻo Tahitian Paddle te tiʻaraʻa piti, e teie Manutahi te tiʻaraʻa toru. Avec un autre rameur. Terā mai, tae noa atu i teie nei parau ʻāpī o te tūʻaro, te tahi atoʻa parau ʻāpī nā tātou, te pae o te tuʻeraʻa pupu, tupu atu ai te tuhaʻa fenua Fiji, tā tātou pupu nō Tahiti nei, tei tuʻe atu i te pupu a Samoa, i au te mau parau riʻi ʻāpī nō teie taime nei, e piti nā Tahiti, ʻoia hoʻi te toa ʻaito, hōʻē nā te, ʻaore nā te pupu Samoa, tumu parau atoʻa o tā tātou e hoʻi mai ana nei pō i roto i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nō te fenua nei. Homa, faʻaara atu na vau i roto i tā tātou mau upoʻo parau teie nei ʻōpuaraʻa o te haʻamaraʻaraʻa o te tārifa o te pene pūhā. ʻUa tuatāpapahia teie nei tumu parau i te ʻāpoʻoraʻa rahi i te mau taime e haerehia mai tātou. Tei roto atoʻa ra i te ʻōpuaraʻa e hiʻo faʻahou i tōna moni. 150 e maraʻa i niʻa i te faito 180 farāne pātitifa, haʻamata te reira i te ʻāvaʻe ʻātete, haʻapāpūraʻa huru atu Jessica Doucet. ʻUa riro te ʻohipa pūhā ei ʻimiraʻa faufaʻa mātāmua roa nō rave rahi mau ʻutuāfare i roto i te mau motu. Mai te matahiti i maha i Moʻe nei, 150 farāne te pene pūhā, moni heʻeheʻe ʻia faʻaauhia te mau haʻamāuʻaraʻa i tītauhia nō te tahi mau ʻutuāfare, mai te tārahu paʻepaʻe i te tārahu pereʻoʻo. ʻIte atoʻa ia ʻia faʻaauhia te moni hoʻo o te oraraʻa i teie mahana. Terā ia e ʻapo i te rave ʻohipa nō te haʻaputuraʻa, e ʻapo i te rave ʻohipa nō te pāʻaro, e ʻapo i te paʻepaʻe. Te rave ʻohipa e terā hoʻi ia, 6000 francs ia te rave ʻohipa, hōʻē tātou. Nā ʻō noa e pū pātoro i nehenehe haʻakate te rave 500 et quelques, ʻo 500 hoʻi paʻi teie nei. Nā reira hoʻi te pū hoʻo reti, te hinu, e? Nā ʻō noa ʻoe, ʻa hoʻi nā ʻoe 5000 francs i ʻō te tino. ʻO te 5000 francs ia te oraraʻa. Nō reira ia mātou ki nā parau e, ʻa vai i te pene pūhā ia. 15 matahiti ʻo Maruata Bennett i roto i te ʻohipa pūhā, 750 kiro pūhā tei noaʻa iāna i te toru ʻāvaʻe atoʻa, nō te faʻanāvaʻe i te oraraʻa, tē ʻō atoʻa nei 10 pūtē haʻari nō te haʻapono i Tahiti, 2500 farāni te pūtē hōʻē, ʻāreʻa nō te puru haʻari, tē tāvirihia nei nō te mau faʻaʻapu vānira. ʻAe, pauroa, e nehenehe atoʻa i terā, paʻa haʻari, puru haʻari, e pūhā hoʻi. Nā ʻō noa, ʻaita e mea māuʻa, roto te haʻari. ʻAe, i nei tāʻa nei, mea moni roa atoʻa te oraraʻa, ʻaore nei te fare toa, mea moni roa te māʻa. Noa atu te ʻohipa faʻaʻapu. Noa atu tā ʻohipa faʻaʻapu e haʻatu, ʻaore nei te fare toa, ʻaita e maoro te moni ʻua pau. Mea moni atoʻa paʻi te moni māʻa i nei tāʻa nei. ʻUa maraʻa tāʻa. ʻUa maraʻa pauroa. Pauroa te fare toa haere nei, ʻua maraʻa pauroa te moni mea māʻa i niʻa. I te mau matahiti atoʻa, hau i te 1000 tane pūhā e haʻaponohia nei mai Tahaʻa atu, 80 i niʻa i te hānere o te huiraʻatira nō Tahaʻa e ora nei i te ʻohipa faʻaʻapu. Terā mai hoʻi, tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini i teie nei pō, Peretiteni, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. Hiʻo mai ra tāua i terā nei tumu parau nā tāua i te ʻihi nei, te hiʻoraʻa nō Tahaʻa. ʻUa ʻite tāua ʻua tuatāpapahia terā tumu parau i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua tae ani ra ʻoutou ʻia faʻataimehia. E te mahana mātāmua nō ʻātete, tē haʻamaraʻahia ra te pūtē pūhā, tē nā ʻō ra te reo o te pāiti i te ʻāpoʻoraʻa rahi, tē haʻaporitita ra ʻoutou, tē faʻariro ra ʻoutou ei mauihaʻa poritita, e aha te pāhonoraʻa? E, nā rātou i tuʻu mai te uiraʻa, e te ʻīrava, ʻia haʻamaraʻahia e pūhā, terā rā te mau faʻanahoraʻa tā rātou i tuʻu mai, ʻaita e tano. ʻUa ravehia te tahi mau fārereiraʻa e te mau tiʻa nō te mau motu e rave nei te ʻohipa nō te pūhā, e ʻua ʻitehia te tahi rāveʻa, ʻia nehenehe e faʻamaraʻahia te pene pūhā, ʻeiaha rā e haere paʻi e tiʻi terā haʻamararaʻa i roto i te faʻanavaʻiraʻa faufaʻa tā mātou i tuʻu. ʻUa ʻitehia hoʻi te tahi mau rēni e nehenehe e haʻanavaʻi teie pene pūhā, tā tātou e ʻoaʻoa nei, terā rā, ʻeiaha tātou e vai noa i reira. Nō te mea tē vai ra te tahi atu mau tauihaʻa e nehenehe e huti mai, mai roto mai te haʻari, te tumu haʻari ānei, tei niʻa aʻe tō rātou faufaʻa e te pūhā. Te hinu, te miti hue, te pape, tei niʻa aʻe tārifa. Mea hau aʻe nā mātou ē, ʻia nehenehe tātou e taui marū noa e te parau nō te pūhā haere i niʻa i te mau tauihaʻa ʻāpī, te mau feiā e rave nei te pūhā, rātou hoʻi te ʻāpī ananahi. Māuruuru maitaʻi nō terā mau uiraʻa, Peretiteni, haere mai tāua i niʻa i te tahi tumu parau ʻē atu, tē tiʻatiʻa mai ra teie nei tāʻatiraʻa nō ʻOutumaoro i teie mahana nei te pae o te utaraʻa i tā rātou mau tamariʻi, te vāhi hora i au ana, vāhi i reira rā tā rātou mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa e pārahi atu ai, tē nā ʻō ra tō rātou reo i teie mahana nei, i au ana, ʻaita e vāhi nō rātou, te vāhi faʻataʻahia nō te mau pereʻoʻo utaraʻa ia i te mau horopātete. Uiuihia atu te manaʻo o teie nei tāʻatiraʻa o tā tāua e faʻaroʻo mai, hiʻo mai, ʻoia hoʻi te manaʻo o Ponsi. 50 te ʻapa fare tā rātou i tātaʻi. Mea maitaʻi, ʻaita vau nehenehe e parau ʻere mea maitaʻi, mea maitaʻi roa. Te mea rā tā mātou hinaʻaro, haʻamau i te mau fare nō te mau tamariʻi. ʻIa ʻānoʻi fare nō te mau tamariʻi, e fare nō te taʻata paʻari. E nehenehe mātou e fārerei atoʻa te peretiteni, mata e mata, vaha e vaha, e tariʻa e tariʻa. ʻIa paʻi mai terā. Parau mau, faʻatae mau nō te rata, faʻaʻiteraʻa atu mau ʻohipa tā rātou rave, e ʻua tuʻu ʻōna ia mātou i roto i te ʻōpuaraʻa. Mata. ʻIa ʻore paʻi tupu terā parau tāna e parau ra e tuʻu ia mātou i roto i terā ʻōpuaraʻa, e te tāvana, e ʻia ʻore tupu. E aha te mea tā mātou faʻatupu, terā tā mātou parau ra, e taʻahi mātou nā niʻa i te purōmu, toa, tāmau mātou i te purōmu. Terā piti te faʻaroʻo mai ra tāua, e mata e mata, e vaha e vaha, e paraparauraʻa, e aha rā mea taui rata noa, e aha te pāhonoraʻa i terā tāʻatiraʻa? ʻUa pāpaʻi mai rātou te tahi rata, ʻua pāhonohia nā roto i te pāpaʻiraʻa te tahi rata, mai te peu hinaʻaro rātou e fārerei e tino roa mai, haere mai, haere mai, ʻaita e fifi. Parau o terā utaraʻa, e mana terā nō te hau fenua, i roto i terā faʻanahoraʻa, 10 matahiti tō rātou tīaʻiraʻa, ʻua ʻimi te rāveʻa, e aha te rāveʻa nō rātou? Tē vai ra te mau ʻōpuaraʻa tā ʻoutou i haʻamata e mai na. Te fifi e vai ra teie mahana, te parau nō te fenua, nō te mea e ʻere te taʻatoʻaraʻa o teie mau pae purōmu e nā te hau fenua, tē vai ra te fenua nā te taʻata. E ʻia hinaʻaro mātou e patu teie mau fare nō te mau tamariʻi, nā hea, mai te peu ʻaita te mau fatu fenua e hōroʻa mai te fenua. Tītauhia e haere i niʻa i te faʻanahoraʻa DUP, e maorohia, e piti, toru matahiti. Tā mātou e ʻimi ra te mau rāveʻa, ʻia nehenehe e haʻamau te tahi mau fare maitaʻi nō tā tātou mau tamariʻi, ʻia rave vitivitihia ra, ʻeiaha paʻi ʻia titotito noa te hau fenua e te mau fatu fenua. Parau nā ʻoe ʻia rave vitivitihia. E oti mai terā mau fare nō rātou i teie matahiti? E mea pāpū roa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi Peretiteni nō terā mau uiraʻa. E hoʻi mai tāua i roto maʻa te miti, nā niʻa rā i tō tāua tiʻaraʻa mero nō te pupu o te tāvini huiraʻatira Homa, tē ʻiriti nei tātou i tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻiriti ture. Rā mai Homa, ʻōmua mai tātou nā roto i teie nei faʻanahoraʻa a te pupu Heiʻura Les Verts, pupu poritita mātāmua o tei tāpaʻo i tāna mau mero māʻitiraʻa ʻiriti ture i teie pāpeʻepeʻe nei i te aroā Pouvānaʻa ʻOpa, ʻaita tō nā Jacky Brillant e taui i te mau taʻata, ʻaita ʻoia e manaʻo i roto i teie nei faʻanahoraʻa e taui i tāna mau taʻata, nāna atoʻa e horo atu i roto i te tuhaʻa mātāmua, Jules Hauata i roto i te piti o te tuhaʻa e te toru, Tati Salmon, ʻaita atoʻa te peretiteni o te pupu Mathieu i taui atoʻa i tāna ʻaroraʻa, parau hoʻi o te faʻaʻohiparaʻa o te nātura i tō tātou nei fenua. Faʻaroʻo mai tātou i te mau manaʻo o Jacky Brillant, uiuihia atu i teie pāpeʻepeʻe nei e Esther Parau-Cordette. E ʻaita mātou e faʻaruʻe i terā manaʻo ē, te ito, tei rahuhia, tei hōroʻahia mai tātou, te toʻetoʻe, e vai ra i raro i teie nei moana tō tātou. Nō te faʻatoʻetoʻeraʻa i tā tātou fare maʻi, nō te faʻatoʻetoʻeraʻa i te mau piha tōroʻa i muri nei, nō te hāmaniraʻa i te uira, nō te faʻaoraraʻa i roto i te tahi mau māʻimiraʻa, nō te faʻaʻamuraʻa nei i te iʻa, nā te toʻetoʻe, ʻaore rā, nō te pīpīraʻa i te tahi mau faufaʻa, nō te hotu o te fenua. Faufaʻa faʻahiahia roa teie. E arataʻi ia tātou i te taʻatoʻaraʻa tā tātou mau feruriraʻa, e tō tātou mau feruriraʻa i roto i terā. Faʻaineine rā i te tōroʻa, ʻia nehenehe te tamariʻi māʻohi e amo mai i roto i te ārea 10, 12 matahiti, ʻua tupu i roto i te fare maʻi. ʻUa tupu i roto i te tahi mau hōtēra. E aha te tumu ʻaore tātou e nehenehe e faʻatupu nō teie? Hōʻē noa, e arataʻiraʻa poritita tē tūtonu ra i teie parau. Terā mai te mau manaʻo tā tātou i fānaʻo aʻe nei mai roto mai i teie nei pupu a Heiʻura Les Verts i roto atoʻa i teie nei hororaʻa hoa here mā, hoa hatuaraʻa mātāmua i te 29 nō teie ʻāvaʻe tiunu, 212,084, rahiraʻa tātou feiā māʻiti i roto i nā piha e nā ʻoire 48 o tō tātou nei fenua, ʻua pāpū nō teie taime nei e toru pupu terā e horo ra, te maha, tei arataʻihia ra e Naomi Mihuraʻa, i roto noa ra i te tuhaʻa toru, hiʻo mai tātou i te tahi manaʻo pūʻohu. I te tuhaʻa hōʻē Papeʻete Pīraʻe, ʻĀrue Moʻorea mai ʻo Tuamotu Maʻareva ʻo Matuita, te mataʻi Le Gaec Rahiti Busha, nō te tāvini huiraʻatira, ʻāmui tātou, Moerani Frébault, te marama vārine o te pupu Autonomie, pupu Heiʻura Les Verts Jacky Brillant, e ʻo Roroariʻi Niva. I roto i te tuhaʻa piti, Mahina Hitiaʻutera, Teiʻarapu mā te Vaiuta Papara Paʻea o Tuhaʻa Pae, Steve Chayou te vāhi tua board nō te tāvini huiraʻatira, Nicole Sanquer Artigas Hatitio nō te mau Autonomie, Jules Hauata Léontine Gatata nā tiʻa ia nō Heiʻura Les Verts. I roto i te tuhaʻa toru, Punaʻauia Faʻaʻā o Raromataʻi, Meriana Red Arbelo, Vanina Crola nō te tāvini huiraʻatira, Pascal Haiti, Thierry Potier Bonardi nō te mau Autonomie, Tati Salmon, Jesse Tupeʻa nō te pupu Heiʻura Les Verts, te maha o te tāpura tā Naomi Mihuraʻa, tōna mono, Hiti atoʻa te iʻoa Taoʻa Here Maono, te 29 nō tiunu e te 6 nō tiurai, nā māʻitiraʻa ia i te fenua nei. Terā mai Moetai Brodès, e faʻaroʻo aʻe nei tāua i te tahi manaʻo pūʻohuraʻa i niʻa i te mau pupu. ʻOutou, āfaʻi ʻoutou, tā ʻoutou tāpura āfea? Ananahi, ananahi, tē vai ra te tahi mau fifi tā mātou i ʻite nō te tāpaʻoraʻa e nō i niʻa i teie tahua natirara, inaha ʻua haere mātou pāʻimi i te mau iʻoa ʻaita i ʻitehia, nō teie nei noa e ʻitehia ai. E fifi natirara teie paʻi ʻohipa a te hau farāni. Teie nei, hoʻi mai tāua i niʻa iho i terā parau ʻāpī i pūharahia e te peretiteni Macron i te tāpati maʻiri aʻe nei. Māere riʻi ʻoutou? ʻAere, mātou anaʻe tei māere, te taʻatoʻaraʻa o te Repupirita Farāni paha tei māere. ʻUa tere vau i Pari, ʻua haere vau i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, ʻua fārerei te tahi mau mero tāʻu i mātaro maitaʻi, nō roto i te pae a teie peretiteni, rātou atoʻa ʻua māere. ʻUa māere. ʻUa ʻite mai ra tāua i teie pō, nā pupu pūai o tō tātou nei fenua, te tahi pae terā pupu ʻāmuitahiraʻa o te Autonomie, haere mai ʻoutou i te tāvini huiraʻatira, Heiʻura Les Verts, ʻua faʻaroʻohia te roaraʻa o te hepetoma nei, te umeumeraʻa o te manaʻo, haere roa atoʻahia te tahi taime i te faʻaroʻoraʻa i tō ʻoe iʻoa, e hoʻi faʻahou mai ʻiriti ture, ʻaore rā te iʻoa o te tāvana Oscar Temaru, e mataʻi noa te faʻaroʻohia ra? E mataʻi noa te reira, ʻua mai te haʻamataraʻa ʻua haʻapāpū vau te mau tiʻa pāpū nō te tāvini huiraʻatira, terā hoʻi e tiʻa nei i niʻa i te tiʻaraʻa, ʻoia hoʻi ʻo te mataʻi ʻo Steve, ʻo Mereana. ʻAita e tāʻueʻue ra te manaʻo i nā tiʻa e toru. ʻAita vau e manaʻo ra te tāʻueʻue nei, terā te mau iʻoa, terā te mau tiʻa tā te huiraʻatira, tā te nūnaʻa e tiʻa nei. Te mea terā hōroʻaraʻa mai ʻoutou i te matahiti 2022 ra, nā ʻoe i arataʻi na, hau ʻoe ʻa motu i te tiʻaraʻa peretiteni, roa mai nei teie nei vahine ʻo Arbelo, ʻia hiʻo i te haereraʻa, terā nūnaʻa hora, terā tuhaʻa toru, te auraʻa Punaʻauia, ʻia faʻaʻā i Raro Mataʻi, e tau mai te manaʻo i niʻa i terā tiʻa tō ʻoutou? Pāpū maitaʻi, ʻo teie vahine nō Raro Mataʻi, ʻo Mereana, vahine mātauhia i te Raro Mataʻi, ʻua tui tōna roʻo teie mahana, inaha mea rahi te ʻohipa tāna i rave i roto i terā hōʻē matahiti, i Faʻaʻā, i Punaʻauia atoʻa, mea rahi te taʻata i niuniu mai, mai ananahi, te vauvauraʻahia te mau iʻoa, parauraʻa e tō rātou ʻoaʻoa, nō te mea ʻua ʻite rātou e, terā hoʻi tā rātou e tiʻa ra. Tē hoʻi ra i niʻa iho te tahua ʻaroraʻa, ʻua haʻamata ʻoutou i te hoʻi i niʻa i te tahua ʻaroraʻa. ʻUa haʻamata teie poʻipoʻi, ʻua ruru mātou i te pū ʻohiparaʻa i Faʻaʻā nō te faʻatanoraʻa te tītā, e nāfea e rave, e hia e haere i roto i te mau aroā, te mau faʻa, mau ʻāfaʻa, ʻoaʻoa te taʻata. ʻIa hiʻo maitaʻi tāua Moetai i niʻa i terā tuhaʻa toru, terā hoʻi e haerehia ra i teie nei tiʻa ia Mereana, tē vai ra te tahi pae, Naomi, tōna atoʻa iʻoa e faʻaroʻohia ra, te tiʻa atoʻa o te tāpura, te tiʻa atoʻa ra, te tāpura ʻāmui, e te tiʻa atoʻa o te pupu heiʻura Les Verts, ʻia hiʻo ʻoe, e ʻumeʻume i ʻō ʻoutou, ʻaore rā, terā e toru, pāpū atoʻa terā e toru. ʻAita roa atu vau e manaʻonaʻo nei, nō te mea, ʻia ʻite tāua teie paʻi pahi autonomie, e rā e tāfetafeta mai ra, faʻaruʻe atu e feiā hoe, haʻamau tāna, ananahi paha e haere faʻahou te tahi rapa, tē niuniu mai ra te tahi mau tāvana nō roto mai tā rātou pae, nō te parauraʻa mai, e toru mātou ia Mereana, e tō mātou hinaʻaro te tahi atu mau pupu. ʻOutou, i tō ʻoutou pae, ʻua nahonaho tā ʻoutou mau tāpura ʻohipa. ʻUa naho. Haʻamata ʻoutou i te ʻohiparaʻa, i teie mahana ʻua haʻamata ʻoutou i te mau ʻoire, ʻaore rā, mau tuhaʻa, e toru tuhaʻa terā. ʻOia ia, ʻoia ia. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia Moetai, piti hepetoma e toe mai tāua, ʻa tahi ra faʻanahoraʻa, mai tō tāua fenua, ʻa ʻite i terā huru māʻitiraʻa. E ʻite potohia te taime nō te haereraʻa, Tuhaʻa Pae mā, i Raro Mataʻi mā. Parau mau i niʻa i te tuhaʻa piti e tuhaʻa mātāmua hoʻi ra, ʻaita roa taime nō te tere i roto i te mau taʻamotu, nō roto i te mau motu atoʻa, e tere paha hōʻē motu ʻaore rā e piti, terā rā, manaʻo anaʻe au i niʻa i te mau tahua tā ʻoutou, te mau veʻa, i reira te huiraʻatira e nehenehe ai e mito, e hiʻo, ʻo vai mā te mau feiā ʻaravihi e haere e amo tō tātou parau i roto i te ʻāpoʻoraʻa i te ture ananahi. Moetai, e taʻoto e mataʻu ra e riro te taʻata i te ʻore e tiʻaturi ia ʻoutou, i te mea i roto i terā puʻe tau i ʻohipahia mai e Steve Chayou, nā reira atoʻa ia Te Mataʻi Le Gayic, ʻaita atu e pororaʻa rahi nā rāua, te pororaʻa o te parau o te tiʻamāraʻa o te fenua, i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture i Farāni. ʻAita tē hape nei te taʻata mai te peu tē parau ra rātou, e terā noa te ʻohipa i ravehia e Te Mataʻi e Steve, mea rahi te ʻohipa i ravehia e rātou, i teie hōʻē ʻāvaʻe teie nei ʻua haʻamana ʻo Steve Chayou te tahi ture i niʻa i te parau nō te mau reo. Te mau reo. Nō Mereana Arbelo, ʻua ʻite pauroa tātou e ʻua roaʻa iāna, ʻa tahi nei roaʻa i te tahi iriti ture nō tātou, te tahi piha māʻimiraʻa parauhia commission d'enquête i niʻa i te parau nō te pauraʻa ʻātōmī, e ʻua ʻite pauroa te mau rave ʻohipa a te hau farāni, te ʻohipa faufaʻa rahi tāna i rave i niʻa i teie parau nō te ITR e te pension civile, teie poʻipoʻi ʻua tiʻa faʻahou mai rātou nō te haʻapāpūraʻa tō rātou māuruuru e te ʻohipa i ravehia e teie tuahine tō tātou. Teie mahana nehenehe parau terā ʻutuāfare tō tātou te tāvini huiraʻatira tē vai hōʻē noa ra, tē tiʻaturi noa ra te tahi, te tahi, te pūai, i roto i te mau arataʻi, e tae noa atu i terā mau tiʻa e horo atu. Terā te hinaʻarohia, terā te tītauhia, terā te tīaʻihia ra i te nūnaʻa. Tē ʻitehia ra te mea, tē matara ra ʻoutou, ʻua faʻaroʻo atoʻa tāua i te parau atoʻa o teie nei pupu, ʻāmui nei te mau pupu autonomie, ʻaita maoro, tē haʻamata ra te huehue i roto i te ʻutuāfare, hōʻē tiʻa ʻua haere i rāpae, faʻaruʻe ʻo Lana, e aha tā ʻoutou hiʻoraʻa? Nō mātou, hinaʻaro mātou e haʻapūai parau tā mātou e ʻāfaʻi. E parau mau tē vai ra te fifi i te tahi pae, ʻaita vau e taʻa maitaʻi ra, e nāfea rātou e vai ʻāmui ai, nō te mea tē vai ra teie pupu ʻo tē haʻamau teie tute CPS, tē vai ra mau pupu e ʻāmui i teie mahana, ʻua pātoʻi teie tute CPS i roto i te hororaʻa tā tātou i horo nō te territorial. E tē vai ra te tahi ʻua e poro nei te parau nō te CODAM, tē vai ra te tahi pātoʻi nei, tē vai ra tē piri nei te Rassemblement National, tē vai ra e piri nei iā Macron. Nāfea rātou e nehenehe e tāpeʻa teie huru ʻānoʻiraʻa? ʻĀnoʻiraʻa. Faʻaroʻo-anaʻe-hia tō rātou reo, ʻaita atu te ʻimiraʻa i te rāveʻa, ʻia ʻore te tāvini ʻia tiʻa faʻahou mai. E paʻi, ʻaroraʻa i te parau te tāvini, te ʻaroraʻa, faʻanahoraʻa. Tē hape nei rātou te fā, nō te mea, e ʻere terā tā te nūnaʻa e tīaʻi ra. Tā te nūnaʻa e tīaʻi ra, ʻia rave te ʻohipa nō rātou. ʻEiaha nō te nūnaʻa, ʻeiaha nō rātou, ā? Nō mātou, haere mai rātou nō te tāvini te nūnaʻa, ʻeiaha tāvini ia mātou. Terā nā tiʻa tā tātou e horo atu, e aha te manaʻo nō nā tiʻa e toru, faʻahope roa i te ʻohiparaʻa nā matahiti e pāharahia atu nei tātou, tē vai ra te mau ʻōpuaraʻa faufaʻa a te tāvini huiraʻatira? Tē vai ra, mai te peu e rave faʻahou tātou te parau fafau i pāpaʻihia i te matahiti 2002, ʻaita i oti te ʻohipa, terā rā, tē horo faʻahou nei tātou, faʻaoti te ʻohipa i parauhia i roto i teie parau fafau nō 2022, tē vai ra te tahi mau ʻōpuaraʻa ʻāpī e tuʻuhia mai i mua ia tātou teie mau mahana haere mai ra. 29 nō tiunu, te 6 nō te ʻāvaʻe nō tiurai, e aha te poroʻi tō tātou nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra, terā hatuaraʻa nāhea hōʻē hatuaraʻa, ʻaore rā e piti hatuaraʻa? ʻAita tātou i ʻite terā, hinaʻaro vau e faʻaitoito te mau pupu atoʻa, te mau mero atoʻa e faʻaō nei ia rātou i roto i te hororaʻa, haʻapōpō maitaʻi ia rātou, e piʻi te nūnaʻa, haere māʻiti, haere māʻiti, ʻua ʻite tātou te ʻanaʻanatae-ʻore-raʻa te nūnaʻa i teie māʻitiraʻa nō ʻEuropa, ananahi, ʻia haere tātou e māʻiti, nō te mea, tē māʻiti nei tātou te māʻohi, nō te māʻohi. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie pō, māuruuru atoʻa i te hōroʻaraʻa mai i terā mau manaʻo e tātou e poroʻi, faʻaitoito nō te māʻitiraʻa, māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru. Terā hoʻi mātou ʻati mai tātou i niʻa i teie tumu parau tano atu i te 16, hau aʻe te hatuaraʻa mātāmua nō te māʻitiraʻa ʻiriti ture, tē tiʻa mai nei te au pupu e pāruru o te mau rave ʻohipa tā tātou i faʻaroʻo na te parau i teie pae poʻipoʻi nei, tē tiʻa ra atu i mua i teie nei tahua tauraʻa manureva, ʻaita atu nō rātou te ʻimiraʻa i te rāveʻa e haʻamaitaʻi i tā rātou moni faʻatuhaʻaraʻa, ʻia tae rātou i te faʻatuhaʻaraʻa, i au i te tahi mau faʻaheporaʻa, e mau faʻatītīʻaifaroraʻa e tītauhia ra i tō Farāni, i te tahua tauraʻa manureva rātou i te tiʻaraʻa mai. Faʻaroʻo mai tātou i te mau manaʻo mai roto mai iā Giovanni Tehihipio, pāpaʻi parau rahi teie o Alliance Police Nationale Pōrīnetia haʻapāpūraʻa, uiuihia atu tōna mau manaʻo e Esther Parau Cordet. Nō te faʻahōhoʻa noa atu, i niʻa paʻi hōʻē faito moni, 1000, i nā mua aʻe ra, e fānaʻo ia mātou hōʻē tuhaʻa moni e 700. Teie mahana, mai te peu noa atu e fāriʻi mātou teie faʻaotiraʻa tā te faʻatereraʻa hau i Farāni, e faʻatopa-roa-hia tā mātou tuhaʻa moni i niʻa i te hōʻē faito 450. Tā mātou e ʻore e nehenehe e fāriʻi, i niʻa paʻi i te faito o te oraraʻa i teie nei. Te mau taʻata atoʻa i horo nei i roto i teie māʻitiraʻa député, taʻa ʻē noa atu tā rātou te pae o te poritita, ʻia faʻaroʻo atoʻa mai rātou, ʻia rave mai rātou tā mātou mau aniraʻa, ʻia ʻāfaʻi atu rātou i te pari nō te faʻatuatāpapa i teie mau aniraʻa. Terā mai tau ʻīrava tā tātou nei tumu parau, teie ʻupaʻupa tere faʻaʻati i te fenua Tahiti nei faʻanahohia e tō te fare ʻupa rau ʻua tupu i teie pae poʻipoʻi nei, taime mātāmua hau i te 60 rahiraʻa rātou feiā rohi pahi i te tuhaʻa o te kirometera 18 nō Punaʻauia, i reira rātou i te haʻaputuputuraʻa nō te faʻaʻiteraʻa i tō rātou ʻaravihi i roto i te tuhaʻa o te ʻupa. Terā mai te mau tātararaʻa. E mau ʻorometua haʻapiʻi e te mau piahi teie nō te ʻāmaʻa rohi pahi o te fare ʻupa rau. Teie e haʻuti nei te mau ʻupaʻupa o te mau hōhoʻa teata tuiroʻo, mai iā Star Wars, Pirates des Caraïbes e te vai atu ra, rāveʻa hoʻi nō te faʻatīanianiraʻa i te ʻupa. Tē ʻite ra tāua te faufaʻa e vai ra. ʻEiaha paʻi au noa nō te tōʻere e te tari parau. ʻUa rau atu ā te parau nō te pehe, te ʻupaʻupa. ʻIa parau tāua te fare ʻupa rau, tē taʻatoʻa ra ia te parau nō te ʻupa. Terā tōna faufaʻa. E ʻua hinaʻaro mātou te tāʻatiraʻa, e ʻāmui atoʻa roto i te mau faʻanahoraʻa, i te mau aroraʻa o te matahiti, ʻia nehenehe atoʻa tō tātou mau metua ʻia ʻite mai te faufaʻa tā rātou e vai ra. Punaʻauia, Papara, Tarava, Mahina, hope atu ai tō rātou tere, mā te faʻataʻi atoʻa i te ʻupa i roto i te ʻāua tiare nō Pāʻōfaʻi. E terā, haere tātou i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nō Papeʻete i teie pō e tupu atu ai te māʻitiraʻa purotu Dragon e vaʻu rahiraʻa mau pōtiʻi e tataʻu atu, tumu parau tāpeʻahia mai i te matahiti nei te tiare nō ʻĀtia, 1400 rahiraʻa manihini tītauhia i roto i teie māʻitiraʻa, i teie atoʻa pō i ʻitehia atu ai te mono Heriti Young purotu Dragon nō te matahiti i maʻiri tātou. ʻUa haere mā fāriʻi mai tātou i tō tātou nei pāpaʻi veʻa Juliano Tautu, tono taʻa-ʻē-hia atu i roto i teie faʻanahoraʻa. Juliano, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie pō, ʻahani, ʻua ineine te mau mea atoʻa, maoro hora noa. ʻIa ora na Mata, ʻia ora na atoʻa ia tātou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa i teie pō, ʻoia mau e Mata, mai tā ʻoe i ʻite mai ra teie au i roto i te hōʻē o te mau piha i ʻō nei, te fare ʻoire nō Papeʻete nei, inaha tei ʻō nei te mau pōtiʻi, te faʻaineineraʻa e tā ia rātou, mai tā tātou e ʻite mai ra i muri, tē faʻanahinahihia ra tō rātou mata, tō rātou vaha, tē haʻafirifirihia ra tō rātou rouru, e mai tā ʻoe i faʻahiti ihora, hora 8 teie ʻohipa ʻua haʻamata. E mai tā ʻoe atoʻa i faʻahiti ihora e Mata, e vaʻu rātou e tītau ra i teie pereʻoʻo paio i teie pō, nā vai e mono atu ia Hereiti Hunk, ʻoia te purotu nō te matahiti maʻiri aʻenei, i teie pō tātou e pāpū atu ai ʻo vai te purotu ʻāpī e amo mai i teie tiʻaraʻa nō te nūnaʻa, nō te fenua Taina. Mai tā ʻoe atoʻa i parau ihora e Mata i teie pō, te tumu parau i māʻitihia mai rātou, ʻoia hoʻi te mau tiare ia nō te fenua ʻĀtia, ʻa rāua e paʻi ia tātou e ʻite atu ai, e aha teie mau tiare o tā rātou e haʻafaufaʻa mai. Te mea rā, e nehenehe e haʻapāpūhia ia tātou i teie pō. Teie tataʻuraʻa, ʻua riro atoʻa mai te mau tataʻuraʻa purotu nō Tahiti, inaha te purotu e maruia mai teie pō, ʻua ʻite atu au te tahi pereʻoʻo i ʻō aʻe i rāpae mai, e ʻite ʻore, te reira a te tahi e taoʻa hōroʻa nā teie purotu. E te purotu e manuia mai, nāna e tiʻa atu, nō tātou i Pōrīnetia nei, i roto i te mau māʻitiraʻa purotu nō ʻĀtia, ʻaore rā, mau māʻitiraʻa purotu Chinese, e tupu i te mau fenua Taina i teie mau taime i muri nei. E toru taʻahiraʻa o tei faʻanahohia mai nō rātou i teie pō, nō reira, mai te peu e homa, ʻaita ʻoutou i tāpapa mai, nehenehe e parauhia, 1500 rahiraʻa taʻata e fāriʻihia, tauatini, mea pārahi, mea tāmaʻa, e te toeʻa, nō tātou ia, e ʻaita tā tātou e ʻairaʻa maʻa, nehenehe tātou e tāpapa mai, haere mai mātaʻitaʻi, e faʻaitoito atoʻa i teie mau pōtiʻi. Terā e Mata te nehenehe e faʻahitihia atu ia tātou ananahi, pō, i roto i tā tātou nā veʻa e piti tātou e pāpū mai ai, te iʻoa nō te purotu i māʻitihia i teie pō nei, nāna e amo atu i te tiʻaraʻa purotu nō te nūnaʻa Taina i Pōrīnetia nei. Terā ia Mata, Juliano Tautu e tae noa atu ia Merete Ato, mai roto atu i te ʻāua nō te fare ʻoire nō Papeʻete, nā Tino TV. Māuruuru maitaʻi ia ʻōrua e tātou e poroʻiraʻa mai ʻō nei, faʻaitoito i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou i teie pō. Terā homa, i niʻa i teie nei tumu parau hope roa o teie nei veʻa nā tātou. Faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pāhehe roto maʻa te miti tā tātou veʻa reo farāni. Nō teie pō, arataʻihia e Sam Teinaʻore, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini. I niʻa rā i te mau nehenehe mau o teie nei mau hōhoʻa o te hoeraʻa Vodafone Channel Race tātou e taʻa ʻē atu ai poroʻi. Maitaʻi tātou pārahi. ʻIa ora.